see on elektriline sportauto. Kõigil oli esimest korda, et elektriauto on nii ägedalt liigub edasi. Kuule, täitsa. See on nii ebareaalne. Opa! Wow. Kena on see küll, aga miks me siia tulime? Oleks sellas, et kokku saada juhatuse liikmega Alan Vaht. Suur elektriautode fänn. Jah, Alan räägib meile kõigest sellest. Tervitus! Teie siin! Jaa, meil ei olnud, tulid täna sinuga. Kuule, täna ei meil homme pidi tulema. Kuule, ma vaatasin ise... Lubati elektriautodest rääkida ja puhuda. Ma vaatasin ise kalendrist valesti. Aga me peame homme teha, tulen läbi ja... Aga tule meile garaasi siis. Okei, mis kell? Õhtupoole, 6-7 vahel. Sobib. Ok, teppime niimoodi kokku. Näe homme. Ok, saab kärgumine asju ajada küll. Jaa. No, kui me täna tast ilma jääme, siis vaatame äkki, kus sa sõitmas käisid, Porschega. Porsche Taycan, Eesti aasta auto. Taycani sõiduulatus ulatub tehase andmetel 450 kilomeetrini. Meie oleme sõitnud veidi üle 400 ja jõudnud Baltikumi võimsama kiirlaadjani. Nii et tangime autot ja kinnitame keha. Mida olen 400 kilomeetriga Porsche Taycan turbo kohta teada saanud? See on elektriline sportauto ja muidugi seda ilmestavad numbrid. 0-100 3,2 sekundit ja launch kontrolli hetkel 680 plahvatuslikku hobujõudu. Magic. Heli või ufolik kumin, mis Taycani kiirendamisel saadab, on sarnane reaktiiv lennukile ja sama on ka tema sõiduomadustega. Ülitäpne ja terav. Ning prooviauto varustuses olnud nelikroolimine teeb manööverdamise lihtsaks. Kõigele lisaks on Taycan vegan. See tähendab, et klassikalise nahkinterjööri kõrvale on võimalik sul valida materjalid, millede loomisel on kasutatud näiteks autotööstuse jääke, vanukala, võrke ja nii edasi. Samas ei tähenda see, et sisu nüüd kvaliteedilt kuidagi vähem Porsche oleks. Pigem on see ellusuhtumise küsimus. Kas säästad või saastad? Õhkvedrustus. Järjekordselt on märksõna sportlik, kuid ebaühtlasel teel on sõit mugav ning nauditab. Taycani sõiduulatus varieerub 380 ja 450 km vahel. See sõltub varustusest, mis sa oma autole peale paneb. Kodulehel Taycani konfigureerides näed kohe ära, kuidas üks või teine lisavarustus seda numbrit mõjutab. Kuid muidugi on lõplik ühelaadimisega läbitav vahema kinni sinu sõidustiilis. Taycani regeneratsioonisüsteem ei häiri sõitmist. Sellel puudub järsk trollibussilik elektrimootori pidurdus, mis tähendab, et säilinud on Porschelikud sõiduomadused. Kuid samas suudab ta tugevatel pidurdustel talletada kuni 265 kW energiat. Selle auto närvisüsteem on 800 voldine, tänu millel on laadimine kiirem ja kuna kaablikiud on peenemad, siis on sõiduka kergem. Ja mis kõige tähtsam Porsche omanikule, miski ei pärsi sõiduki sooritusvõimet. Porsche mudelirivis paikneb Taycan 911 ja Panamera vahel. Sõiduomadused on sportlikud, aga ta on argielu sõbralik. Kuni 5 istekohta ja pea 450 liitrit pakiruumi. Endal kõht täis ja autolakud laetud. Ja veel üks fakt, mis näitab, et Porsche ei kiirustanud oma elektriautoga turule tulekuga, vaid ootas, kuni see on täielikult valmis ja ideaalne. Esimesed jooned tõmmati paperile juba üle 7 aasta tagasi. Sõidame!
Minu kõrval istub mees nimega Alan Vaht, kes on Alexela juhatuse liige ning võiks arvata, et tema hommikusöögid valmivad bensiinil E95 ning jõulupraed tulevad E98-ga küpseks. Aga tegelikult see päris nii ei ole. Et rahvas räägib saunas, et tegelikult sa oled suur elektrifänn. Elektriautode fänn. Elektriautode fänn. Et täitsa tõsi lugu. Ma olen olnud kütuse äris 2002. aastast. Ja kütus ja transport, kütuseturg on olnud kogu minu selline elu või ütleme, see on minu hobi olnud ja mul on olnud suur hea võimalus töötada, teha seda tööd, mis on parajasti ka minu hobi. Vaata, kui elektriauto ei oleks nii äge nagu ta on, et põhimõtteliselt kui sa näppu annad, siis elektriauto võtab sul terve käe ja keha ja neelabki sind endasse. Näiteks nagu Porsche Taycan, ja? Eesti aastaauto 2021. Absoluutselt ja täpselt nii ongi, et sisuliselt ühest hobist sündis sinna kõrvale teine hobi. Ma ei teadnud elektriautondusest suurt midagi. Olin lugenud, teadsin, et on olemas, eks ole, Tesla. Ja sinna paikas asi ei, kuni ühel hetkel me töö juures mõtlesime, et läksime, ma olen nii-öelda ärimüügi tiimi juhtinud ja läksime poistega, et kuule, et võtaks testiks Hyundai Konat. Ja see oli esimene auto, läksime, me olime nii vaimustuses, kolmekesti või neljakesti istusime autos, sõitsime mööda Peterburi teed, sa vajutad kaasi põhja, ja sa reaalselt tunned kiirusega 50 km tunnis. Kuule, ratas käis ringi ju. Kas tõesti või? Kõik oli nii vaimustuses, et mida värki. Kellegil ei olnud seda kogemust, et kõigil oli esimest korda, et elektriauto on nii jägedalt liigub edasi. Mul tundub küll niimoodi, et mind on elektriauto nii ära võlunud, et me oleme täna reaalselt kodus mõelnud. Noh, nüüd ongi kaks autot. Mõtlesime, et elektriauto ostame pere teiseks autokse. Mis on välja kujunenud, eelmise aasta augustist oleme diiselautoga sõitnud 2500 kilometrit, elektriautoga üle 15 000. Kum siis on pere teine auto? Ühtäkki hoopiski diiselauto. Ja see teine pereauto on suur vojatser, pere on suur, kolm last. Ja minul on küll reaalselt käinud mõtted läbi, et kui põhiliselt naine sõidab elektrikaga ja mina pean siis selle diisliga sõitma, siis ma olen mõelnud, et ma tahaks ka elektrikaga sõita. Ja oleme täitsa reaalselt mõelnud, et aga võtaks siis selle teise auto ka elektrika. Aga räägi nüüd ausalt see ära, et kui sa nüüd tööle sõides, kolleegid ei vaata siin nagu sellise näoga, et pole Alan, et me ikkagi oleme siin ju kütusemüüja. Tead, sellega on selline lugu, et esiteks maailm on tegemas rohepööret. Meil on, kliima on soojenemas, mida rohkem fossiilsed kütuseid põletame, seda kuumemaks planeet läheb. Ja midagi me ju peame tegema. Ja selge on see, et elektriautod tulevad. Euroopa on pannud autotööstusele peale suured CO2 heite normid. Kui autotööstus neid ei täida, maksavad trahvi autotootjad. Ehk et kas me peaksime siis kütuse ettevõtjana või ettevõttena mõtlema nii, et las siis selle elektriga tegeleb keegi teine. Et ühel hetkel, kui ikkagi elektriautod asendavad bensiini diisel autod, siis ju meie enda bensiini diisli müük väheneb. Me oleme täna väga selgelt tugevalt panustamas sinna, et käivitada oma enda elektromobiilsuse nii-öelda häriliin ja me oleme juba kolm kiirlaadijat ühe nendest ultrakiire paigaldanud. Plaan on suurem, mitte nendega piirduda, ehk et kui ikkagi mingi asi võtame, kui sa müüd õunu, ühel hetkel õunu keegi ei osta, siis äri tahad teha, tahad pirni müüa, eks ole. Et nii on ka kütusega, et kui ühel hetkel bensiini diisit enam ei osteta, siis me oleme täna käivitanud vähemalt uue äriliini, see on elektromobiilsus. Elektromobiilsus kõlab nagu mingisugunegi Voldi või Boldi vend, see seljakott elektriga
tuleb sul elektriauto juurde, kuidas see välja näeb, siis see on ikkagi laadimisvõrgust? No meil on täna selline nägemus, et kui bensiini diisli järgi klient tuleb tanklasse, siis elektriautode puhul me klientidele toome tankla koju kätte. Ehk et me selgelt meie portfelis on kodulaadijad, mitte ainult kiirlaadijad, ultrakiired laadijad, vaid me selgelt plaanime pakkuda äridele, eraisikutele kodulaadijaid ja kui vaadata Euroopa erinevaid ülevaateid, hea näide on Norra, noh, 90-95% laadimistest leiab aset ikkagi kodus ja töö juures. Ja täna me peame ikkagi seda vaatama selliselt, et ühel hetkel täna küll bensiini-diisliturg kasvab, aastani 2030, noh, on räägitud, et transpordikütuste selline tarbimise tipp on 2040, korona tõi selle tõenäoliselt 2030 aasta peale 10 aastat varasemaks ja isegi kui juhtubki, et peakski viimane bensiini-diiselauto müüdama seal 2030-35, siis ta ju sõidab veel teedel, noh, 15 aastat on ta eluiga. Ehk et bensiini-diisli äri on selgelt, noh, 2050 aastani on raudselt, aga mingil hetkel hakkab elektriauto võtma ikkagi bensiini-diisli klienti ära, bensiini-diisli müügid vähenevad ja me ei saa maha magada seda arengut ja anda seda äri siis kellegile teisele, et me tahame ise sellest osa võtta seda ja kui ikkagi bensiini-diisli müügid vähenevad, siis meie portfellis on elekter täiesti uue tootena, et sinna tuleb panustada, seal on tulevik. Aga Alan, sina nüüd kui autojuht, isa, ütleme, jätame selle äripoole välja, et ma saan aru, et sa julgustad igati siis neid, kes veel kahtlevad, kas elektriauto on nagu Eesti oludes mõistlik lahendus. Et sina kirjutad suurelt sinna alla, et kes veel pelgab, et tasub proovida. Absoluutselt, proovige ära, testige, tehke proovi sõit ja veendute selles ise. Et meie enda pere kogemus on see, et mõtlesime, et noh, võtame elektriauto pere teiseks autoks ja reegli, võtame, mis välja tuli ja reeglina niimoodi mõeldaksegi, et elektriauto võtame pere teiseks autoks, et sellel ju sõidu ulatust ei ole. Noh, tegelikult ju on. Et, ja välja on kukkunud siis nii, et diisliga oleme sõitnud 2500 kilometrit augustist alates ja elektriautoga üle 15 000 kilometri. Noh, pere teine auto on diiselauto. Väga hea, väga äge, et sa oled selle tugeva statistika teinud. Me kindlasti näeme veel Alanit tulevikuski sellel teemal sõna võtmas, sest et ja muutus on paratamatu. Me elame üli põneval ajal mõelda. Bensiin on olnud meil maailmas 1905. aastast, USA's kui avati esimene tankla. Diislikütus on meil 1930. Me oleme siis nii-öelda diislikütusega elanud 70 aastat ja vabandust 90 aastat ja bensiiniga üle 100 aasta. Ja kui vaadata, et milline see rohepööre on toimumas nüüd sellel kümnendil, et selle enam kui, ütleme, 100 aasta jooksul ei ole nii-öelda muutunud muud, kui tehnika on läinud efektiivsemaks, kütus ei ole muutunud, auto välja nägemine on muutunud ilusamaks, aga revolutsiooni kui sellist ei ole toimunud. Selle kümnendi jooksul me näeme, inimkond näeb suurimat muutust transportisektoris, mida inimkond ei ole näinud enam kui 100 aasta jooksul ja see on üleminek elektriautodele. Tavai. Nii et kes on julged, tahavad revolutsiooni rongi peale hüpata, siis on oodatud Alaniga liituma. Aitäh sulle! Aitäh! Võt see intervju võttis nagu lauba täitsa märjaks. Sul on ikka korralikult see ligi, jah? Niimoodi andis seda venda pidurdada. Tead, ma ajan nüüd, ma arvan, Alanil otsmiku korralikult igiseks. Panen ta Civicuga virtuaalselt autur rajale uhama. Väga hea, väga hea. No vaatame, kuidas ta seal läheb.
Minuga koos on meie järjekordne virtuaalne võidusõitja. Selleks meheks on Alan Vaht Alexelast. Ja Alan on selles mõttes pandud huvitavasse olukorda, et tegelikkuses ta sellist... Ütleme, liiga palju need autodega ei sõida, mille mootor häält teeb, vaid on väga suur elektriautode entusiast. Alan, palju sa üldse kuskil ringrajal oled sõitmas käinud? Kuna oleme käinud karti sõitmas, lastega sõidab nii tüdruk kui poisse. Ja pull oli see, et nüüd eelmine aasta oli esimene aasta, kus poiss tegi mulle 0,1 sekundiga pähe Laitse ralli pargise. Oleme käinud nii-öelda iga suvi, poiss oli 7-aastane, kui hakkasime käima ja poiss hirmsasti pingutas, tahtis papale pähe teha ja siis nüüd esimene kord tõesti õnnestus. Kuule, täitsa, see on nii ebareaalne. Mees ütleb, et see on ebareaalne, meil siin teised sõitjad on öelnud, et see on reaalne. Aga auto, millega Alan sõidab, on siis uhketes Red Bulli värvides Honda Civic. Kulgeb ta siis Audur rajal, mida mina julgen pidada ikkagi Põhjamaade parimaks ringrajaks ja päriselus see rada on meil seal Pärnu küljal ja Alan on sinu esimene nii-öelda harjutusi selle ringi peal tegemas. Alan, kui meil on siin üks sõitja käinud, Margus Kiiver, Margus Kiivri aeg, sõike 1.24. Sa oled nüüd oma esimese soendusringi. Kuidas see ebareaal? Kuidas sellega võimalik sõita on? Rahulikult. Pigem võtta rahulikult. Ma tahaks kiirelt sõita, aga teata nagu jää peal. See kiirus tuleb ajaga. Eks seda saab harjutada? Ja tead, kõige pullim on see, et kurat ei ole ju neid käike ju vahetanud. Ei tea, mis ajast enam. Alanil on siis üks kiire ring läbi sõidetud ajaga, ütleme 1.42 ja ma jätan ta nüüd siin ise endaga võidu sõitma ja vaatame, kas siis teise sõitjana läheb teiseks või lööb Margus aega. Selles mõttes esimesel kolmel sõitjal on tegelikult hästi. Saab siin rahulikult 1,5 kuud nagu poodiumil olla. Näed, kaadri tagant vana head sinist garaasipaberit. Ma võin sulle öelda, et ega selles mõttes kindlasti kogemused maksavad. Sa pole mitte kunagi Audur rajal käinud sinu esimene kogemus. Absoluutselt. Esimene kogemus oli virtuaalne. 1.35.374 ja see selles mõttes ei ole paha aeg, et sa oled teiseks praegu. Vähemalt ütleme mingi siukene paar nädalat rahulikult saad teisel kohal olla. Ja tulen siis tagasi, kui ma olen Audru ringrajal kardiga sõitnud, harjutanud. Sul on selline hea võimalus, et sa saad siit oma nimesi, oma aja ette. Siis ka kuskile see. Pane oma nimi sinna kirja. Ma vaatsin, et aabitse. Meil on siin ka Ott Tänaku pildiga raamat, mille peal seda oma nime saad uhkelt kirjutada. Alan, mis sa siis võib juba öelda nagu põlise elektriauto omanikuna ütled sellise bensiini põletamise kohta? No küll virtuaalselt, aga ikkagi. Kujutada nüüd ette, et ralli muutuks siin elektriautode peale, oleks üleminek. Opel Corsa E on esimene ju, maailma esimene ju ralliauto on tehtud elektrilisena. Kui ta ikka äält ei ole, et kui ma ise elektriauto ossin, siis sõbrad ütlesid, et kuule, et aga sellel ei ole ju äält, et jama ju. Ma arvan, et see, et elektriauto, millega sa sõidad tee peal, maanteel, nii-öelda linnatänaval, et sellel äält ei ole, on jumala faine. Sellega mul on nii-öelda omaks võtnud. Aga kujutada ette nüüd, et ralliauto, mis ei teeks häält, kujuta ette vormel, mis ei tee häält. Elektrivormelite sari käib, ma olen vaadanud neid ülekandeid, aga see on ikka
harjumatu. Kuule aga Alan, ma võtan selle jutu niimoodi kokku, et hetkeseisuga tugev teine koht meie edetabelis. Vaatame, mis siin aasta lõpus need numbrid ja asjad teevad ja ega siis alati on võimalus siia tagasi proovima tulla. Puu 3700 kilomeetrit CO2 vaba. Kuule, ma tõin sulle kingituse. Oh! Ma tänan. Selle ma võtan kaissu endale. Ja vaata seda. Siin räägib sellest, et üks puu elimineerib peaaegu 4000 kilomeetrit CO2 saastet. Tead, nii kaua kui teie vaatate, mis me teeme Facebookis ja YouTubeis ja subscribeite ja likeite, me uurime välja, kus saaks puid istuta. Võta oma veokas kaasa ja lähme.